Nyob zoo peb tsoom Hmoob cov saib sawv daws, hnub no kuv yuav los tham txog ntawm lub app Ncaws Npas ntawm no na. Tam sim no peb cov Hmoob sawv daws los yog peb sawv daws kuv tus kheej kiag na, peb tab tom poob nyiaj ntau ntau na, tab tom poob nyiaj ntau ntau rau lub app ntawm no. Cov tau kuj tau lawm kuj zoo lawm, kuj poob ib txhia xwb, tab sis cov uas nyuam qhuav tso poob tshiab tshiab no na, tiag tiag ces lub no ces cov tso thaum xub ces yeej laib tag lawm. Peb sawv daws yeej twb yeej paub hais tias tej no yog kev dag noj dag haus xwb, tab sis leej twg xub ua ntxov ces tus twg tau xwb. Ces nim no ces nws mus tsis tau lawm, vim cov app no mas nej nco ntsoov lub ceev vab thaum nws yuav khiav tawm mas yog muaj ob peb lub los ua ke lawv sib xuam ua kaj los mus ntxias dag noj dag haus na ces yog koj yeej paub tias nws dag li ntawd kawg tab sis yog tias koj kab xiaj ib lub hlis ob lub hlis ntawd tau ces koj xiaj kiag thaum ntxov ntxov thaum neeg tseem tsawg tsawg ntawd ces koj kuj laib tiag thiab na. Koj kuj laib tiag ces koj rho koj tau me ntsis ces koj rho los cia ces koj laib os, txhob muab tso tas li na. Tso li ib ob lub hlis xwb ces koj muab rho kiag ces koj laib lawm ces rho kiag lawm xwb. Tam sim no ces lub no ces hais ncaj kiag tias hnub no yog vas thib 11 lub 10 hli 2024 no na, ces hnub no ces yeej dag lawm na. Nws rov qab ntxias kom tib neeg rov qab xa ib leeg ob xees mus daws nws tus laj hav, tus twg tsis xa ces tsis daws nws tus laj hav no, tab sis mas no yog nws rov qab dag zaum ob xwb na. Tab sis kuv yuav los tham ib qho tseem ceeb tshaj plaws uas hais ncaj kiag tias tsoom nom tswv twb paub na, tab sis mas nom tswv thiab cov thab na qha lawv noj percent lawm ces nim no lawv cia li ntsiag to lawm xwb na. Tiag tiag mas yog ntes cov neeg no mas ntes yooj yim xwb na, vim hais tias lawv twb pom thaum nws lub sij hawm nws tuaj pawj npas xis na, nws tuaj pawj npas xis nyob rau hauv Nplog, cov thab na qha hauv Nplog no ces lawv yeej paub tag, lawv yeej paub tias yog leej twg nyob qhov twg tuaj, nyob teb chaws twg tuaj, siv passport dab tsi na. Cov no ces thaum xub ces kuv tso ces kuv muab noog ces nws dag kuv hais tias nws nyob Singapore tab sis mas tej zaum mas nws kuj nyob Singapore thiab tab sis mas tej zaum nws nyob rau lwm lub teb chaws uas nws siv cov xuab moos txawv peb cov no na, vim tias raws li saib cov ntawd no mas nws yog cov neeg Phab Mab os. Cov neeg Phab Mab mas kuv muab coj mus tshawb nrhiav cov neeg uas thaum koj xa nyiaj mus rau lawv tus npas xis ntawm thab na qha ne, tshawb nrhiav lub npe ntawd ces nws lub npe ntawd ces nws nyob rau teb chaws Phab Mab na, nws cov neeg no nyob rau lub xeev lawv hu Mandalay no na. Ces cov neeg no ib lawv muaj lub hom phiaj tuaj dag cov kom tau nyiaj ntau coj mus rau lawv ua tsov ua rog nyob rau teb chaws Phab Mab no na. Qhov ob tuaj ces yeej lawv tuaj dag rau lawv tus kheej xwb na. Lawv dag rau lawv tus kheej ces hnub no ces vas thib 11 no ces ntsiag to, rho tsis tau nyiaj dab tsi li na, ces qhov tias xa ob xees mus no ces nyob ntawm yus saib yus puas kam xa lawm xwb, yus tsis kam xa lawv yeej tsuas tag li ntawd, koj kam xa los lawv xa xiaj hais tias tsam nws ho tseem lam ua toj no, tab sis mas qhov ua toj ces hais tias tsuas muaj li tias 10 percent xwb ho. Xyov puas txog 10 percent na, 99 percent xwb qhov ua toj na. Es nws rov qab xa nyiaj rau sawv daws rov qab ua toj na. 99 percent, qhov 1 percent ntawd ces qhov nws tseem yuav ua ntxiv no xwb na. Ces hnub no ces yeej yog dag noj dag haus lawm, nej ntsia daim no ces lawv yeej rov qab ntxias kom rov qab tau ib leeg ob xees vim hais tias cov no mas nws lub ceev vab thaum nws yuav khiav mas zoo no na, thiab nej ntsia thaum nws yuav lub npliam nws mus tsis tau nws yuav khiav mas nws tso tes plaws mas nws zoo no. Nws yuav muab percent kom siab tshaj qhov qub thiab nws qhau qhau xab nas na. Nej ntsia lwm zaus rov qab muaj, nej rov qab xiaj mas nej paub li no na. Nws ntxias nws yuav muab percent kom siab tshaj qhov qub no na. Ces thaum ntawd nws twb paub tias nws tus kheej yuav khiav thiab nws them tsis tau lawm na. Ces nws ib sij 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 qhau xab nas tuaj tso tas li cov qhau xab nas tias tso mus no mas tau percent siab mus no siab tshaj qub lawm no na. Ces lub ceev vab no ces nws yuav khiav ces thaum no ces nws muaj nyiaj ces kav tsij rho kiag thaum tseem rho laib ntawd. Cov no ces kuv tus kheej kiag kuv kuj poob me ntsis thiab tab sis mas no tsis ua cas, poob kuj tsis ntau pes tsawg thiab, tab sis yog hais tias tsis muaj nyiaj ces yeej yog ntau thiab. Tab sis yog yus lub siab yus hais ncaj tias muab xav tau ntau zog lawm, tau me me tsis yuav thiaj li pawv xwb, tab sis no yog ib qho kev kawm rau peb sawv daws. Tab sis mas xav hais rau cov nom cov tswv uas cia li kav liam cia li tsis ntes cov neeg no li no na. Kuv xav hais tias neeg txawv teb chaws tuaj ua no rau yus cov pej xeem mas thaum lawv tseem muaj muaj nyiaj kuj kav liam thiab, tab sis thaum lawv tsis muab lawm ces lawv cov neeg tuaj rho nyiaj no ces kuj muab ntes, muab ntes coj los them kom tag ib nrab rau yus cov pej xeem, yus kuj tau ib qho thiab. Cov nom tswv Nplog na, rau qhov tias cov nyiaj no ntau heev lawv muab nqa mus txawv tawm teb chaws tag na. Lub vib thi lawv tuaj nqa cov nyiaj tawm teb chaws mas zoo no ne. Thaum peb ua cov nyiaj ntau li ntau rau lawv tus mas xis ces lawv yeej tuaj rho tas hnub rau hauv thab nab qha na. Lawv yeej tuaj rho txog pua pua lab na, ces thaum lawv nqa tau cov nyiaj kib no ces lawv tsis nqa nyiaj kib mus txawv teb chaws, ces lawv muab coj mus yuav kub na, yuav nyiaj dollar nyiaj npaj na, tab sis cov no mas tsawg xwb tsis tshua yuav cov siv cov no. Lawv coj mus nqa tau ib pob ib pob tom thab nab qha tawm los mus ces lawv los txog ces lawv muab coj mus yuav kub kiag xwb na. Lawv yuav tau txog kub ntau li ntau ces lawv mam li nqa cov kub ntawd ntiav neeg hla nqa ciam teb mus rau lawv teb chaws Phab Mab na. Cov neeg no tib cov neeg Phab Mab nkaus nkaus xwb na. Thaum xub luaj paus twb muaj cov hais li ntawd kuv mus tshawb nrhiav qhov tseeb na, yog cov neeg Phab Mab tiag tiag na. Lawv nyob rau tom lub xeev Mandalay tam sim no yeej tseem sib ua tsov ua rog na. Ces lawv tuaj ntxias dag noj dag haus zoo li cov Suav uas lawv hu cov call center ntawd xwb os. Ces ib tug xa xa nyiaj yav tag los nyob rau hauv tus kuv xa nyiaj es kuv tso kiag ces kuv saib lub npe ces kuv xawj ces nws kuj yog ib tug nav teb npas, nws yog nav thim Phab Mab, thim cov nav teb npas neeg xaj ntawd. Nej xav paub ces nej xa nyiaj rau tus twg ces nej mus ntaus tom kuv kauj ces nim no tej tus tsis tawm na, cov tsis tau muaj suab muaj npe, cov muaj suab muaj npe me ntsis ces nws tawm kiag tod. Ces kuv xawj tus kuv xa mus rau ntawd ces nws yog ib tug nav thim teb npas ncaws npas thim xaj na. Cov nyiaj no ces lawv muab nqa tag ntau tshaj plaws, muab laij cov pej xeem nyob rau hauv teb chaws Nplog no thiab ib co yog cov nom tswv ua tib si os. Tag nrho muaj 321,534 leej na. Ces nej muab khu hais tias cov tau yeej tau ntau lawm tab sis yog muab laij tus lej poob ces cov tso ib ob lab, 2 xees, 3 xees, 4 5 xees los muaj, mus rau xya xees lab tawm ntawd los muaj. Feem ntau ces cov tso ntau tshaj plaws yog cov uas tso txij li 5 xees los mus rau 1 lab tawm ntawd. Tab sis cov uas tso txog pua lab ces cov ntawd cov neeg muaj nyiaj ntawd los yeej muaj na, cov poob txog pua lab, ob peb puas lab los yeej muaj cov nyuam qhuav ua li lig no na. Ho cov ntau ces yog cov nyob rau 30-40 lab, 70 80 lab tej ntawd na. Ces muab laij tus lej xab liaj los mus rau cov neeg no ces kuv muab laij tias poob rau ntawm ib tug neeg no yog 10 lab kib na. Muab laij xab liaj los li ntawd, cov me cov ntau sib ntxiv tib si na. Ces muab pob nyiaj coj los ham ces raug 3,000 tawm twb kib na, 3,000 tawm twb kib ces laij nyiaj dollar ces raug 150 tawm lab dollar na. 150 tawm lab dollar lawv muab nqa du lug, ces lawv nqa rau teb chaws, lawv teb chaws na. No kuv xav hais tias nws twb txhaum txoj cai nyob rau hauv teb chaws Nplog no tab sis tsoom nom tswv no yeej tsis hais li cas li na. Yog hais tias ib tug neeg txawv teb chaws no tuaj ua rau yus teb chaws na, lawv tau noj lawm ces lawv cia mus ywj siab li, yeej paub tias txhaum txoj cai los lawv cia kav liam li, twb paub tias tuaj dag pej xeem los lawv kav liam li no na. Ces tsoom fwv lawv ua li no, kuv xav hais tias yog ib tug nom tswv lawm mas yuav tau los puas poob pej xeem thiab. Thaum lawv tseem pab pej xeem li no los cia lawv pab lawv, tab sis yog thaum puas tsuaj kiag li no es cov nyiaj no tseem nyob tom thab nab qha na, es lub sij hawm nws tuaj mus rho ces muaj ib tug kav tua rau tod ces muaj ib tug ntxias cov ces kom cov tuaj li plaub tsib leeg xya yim leej ntawd ces muab kav tua kiag ces tsis them, ces tsis them nyiaj rov qab los rau pej xeem ces muab no xyuas hauj lwm xwb as cov neeg no na. Tab sis mas nom tswv kav liam li na, rau qhov tias nej paub tias nom tswv Nplog no nws coj nws txoj cai zoo li cas ces tsis tas hais ntau los nej sawv daws yeej nkag siab lawm. Zaum no mas kuv xav tias lub no mas zoo nkaus tseem poob nyiaj ntau tshaj lub phim ev tag los thiab na, vim hais tias cov neeg no thaum xub ces tau nyiaj zoo zoo ces lawv muab, ces cov neeg no nkag coob heev. Tseem ceeb mas peb cov Hmoob yog ib co raug ntxias yooj yim tshaj plaws na. Yog koj yog ib tug neeg es koj hais tias koj yeej paub tias kev dag tab sis mas koj kab xiaj kab daib no ces koj tso los yeej tsis ua cas na.